veel nüüd natukese siin tossu saavad, siis kelle 12 on tip-top. Suitsuahi ongi algselt siin Haapsalu linnasadama tänaval asunud ja siin linnaosas elasid põhiliselt kalurid ja üks perekond temast oli niimoodi tublid, et seisid head kalurite püütud kalad lisaväärtus andmisest. Ehitsid oma lõue peale jääkeldri ja selle suitsuahju ja see asus siin samusel kaluri ja sadama tänava risti peal ja kui mina muuseumi tööle tulin aastal 2010, siis võttis minuga ühendust tookord linna muinsuskaitse pealik Tõnis Padu ja ütles, et siin sadama tänava lõpus üks selline suitsuahi on, et mis sa arvad, et kas Rannarootsi muuseumile võiks huvi pakkuda, et Rannarootsi muuseumi juurde ta tuua ja uuesti korda teha. Kuna ta oli hästi kehvas seisus, et sellest vanast suitsuahjust oleme me ju säilitanud ainult need suitsukambri uksed, võtsime kambrid laiali, need kivid on vanad ja veel paar lauda ülejäänud tegelikult on uuesti üles ehitatud. Ja seda tänu omanikele, kes olid nõus selle suitsuahju muuseumile loovutama, nemad ütlesid, et nendel nagu mingit plaani ei ole ja kui teil huvi on, siis palun. Mis see lahju vanus võis olla? No eks ta siin 1930-ndatel, 20-ndatel kindlasti toimetas ja see perekond siin... Palun! Lähevad suuremad kogused, 6 ja 5, kõrgi näha. Ma toon 4. Nii, siit võib liiva kohta kohe siis. Jah, okei. See on nüüd väga eurone siin. See on jah. Mitsi. Kohjus on kest.